G'uiˬsha shehˍ hpaˍ laˇ pa taw, ha lehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ la peuˬ, teˇ g'aˇ le ha lehˬ jaˇ. Taˇ bawˬ chehˇ, taˇ co chehˇ, teˇ g'aˇ le ha lehˬ laˇ. Hawˉ hk'aˇ paˍ hui teˇ ceuˬ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh, dawˇ leh pawehˇ te laˇ. Oˇ nyi sha jaˇ shiˍ yoˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve hk'awꞈ pawehˇ, awˬ g'aˇ cawˬ daꞈ leh hk'awꞈ liˇ ha liˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui haꞈ shaˉ k'ai yoˬ. Laˇ hu yaˇ hui ha lehˬ yaˇ gaˬ, Laˇ hu yaˇ hui hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ, teˇ chi te lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ awˬ yanˇ yoˬ. Ha lehˬ jaˇ awˬ liˇ te daꞈ ve, gaˬ la ve hkehˇ chaw hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ chehˇ Laˇ hu yaˇ ve awˬ liˇ yoˬ. 2025 nyi 26 le hk'awꞈ hk'aw lo, Liꞈ hpu co-e yaˇ hk'awꞈ ca pawehˇ te piˇ leh, hk'awꞈ dawˇ kaˉ naˆ dawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve chi teˇ hkui, k'a paˍ teˇ hpaˍ shehˆ moˍ pehˍ leh, hk'awꞈ dawˇ e daꞈ ve htaꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Bon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve geh teˇ geh, ve geh teˇ geh, cawˬ le va le kaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ htaꞈ ve yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo, to dawˇ paˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo hk'a dehꞈ htaꞈ k'awꞈ dawˇ kaˉ naˆ dawˇ ve htaꞈ hk'a te taˉ leh, to paˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo te k'ai tuˬ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ hkuiˉ puiˍ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui shawˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ hkuiˉ puiˍ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ le. Hkuiˉ puiˍ taˍ k'oˆ leh shehˆ hk'awꞈ g'a te ve awˬ ve leh, yawˇ lonˉ kaꞈ nyi mawˬ taˇ laˇ ve yoˬ le. Aˬ hk'e pawehˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ le, teˇ hk'awꞈ vaꞈ shaˍ nyi kuˉ tehꞈ ve le, vaꞈ shaˍ nyi kuˉ tehꞈ ve hk'aˬ hk'e paˍ teˇ hpaˍ le, awˬ lonˉ ma teˇ hpaˍ hk'e Taˇ teˇ suhˉ htaꞈ g'a taˍ ve, naˆ uiˍ, naˆ uiˍ awˬ moˍ le. Awˬ moˍ pehˬ kuˇ teˇ g'aˇ leh yawˇ teˇ nyiˇ shehˆ hk'e hk'awꞈ taˍ leh pehˬ kuˇ teˇ g'aˇ pa taw leh, duˇ teˇ g'aˇ suhˉ g'a taˍ ve, naˍ htiˇ awˬ moˍ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ paˇ htaˇ maˆ ha lehˬ tuˬ jaˇ ve paˇ htaˇ maˆ awˬ moˍ hk'a leh ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ chaw hpehꞈ ve mehˉ viˉ awˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh caˉ, laꞈ sheh, laꞈ sheh. Duˇ teˇ g'aˇ g'a ve lehˬ, shehˆ hk'aw henˇ chehˇ ve co-e yaˇ hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ k'awꞈ chehˇ k'awꞈ henˇ chehˇ ve co-e yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ moˍ teˇ cawˬ pa taw leh taˇ teˇ g'aˇ g'a ve lehˬ, awˉ lawˉ teˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ teˇ hpehꞈ laˇ ve leh, awˬ yawˬ kaˇ laˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Oˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui KBBS Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˇ oˆ awˬ hk'aˇ gu g'a cuˇ leh kaꞈ, chi teˇ hk'awꞈ ha lehˬ ha k'a, yaꞈ nyi ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ leuˆ yuˬ leh, hkiˉ pawehˇ te ve htawnˍ dawˇ leh caˉ naˆ dawˇ eˍ tehꞈ g'a ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nu chi teˇ hpaˍ lehˬ, laˬ tuˬ ve a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Video, video. Awˬ ha naˆ naˆ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ hk'e te.